Жакшы, любой, қалағанша. Так, Биреки Баре, ассалаумалейкум аке. Премьера құтты болсын. Тасмада қандай роль жараттыңыз? Алейкум ассалам. Чоң рахмат. Бұл кинодо мен ролым милиция қызматкерін жараттық. Ошо эми мага сунуштады, мен ошону аткардым. Оюмча эми жакшы эле болду. Эми көрөбүз, экран покажет дегендей. Дамир, поздравляю с премьерой. Какие ощущения вообще? Спасибо огромное. Ощущения невероятные, потому что это мой первый полный метр. Готовились долго, 6 месяцев. На самом-то деле классно, когда дают много времени на подготовку, потому что подготовка — это очень важный фактор, и оно очень сильно влияет на кино. Вот. И как раз-таки благодаря большому количеству времени кино очень хорошо состоялось. Я очень сильно рад, что именно эта роль получилась мной. Ощущения классные. Спасибо большое, что пришли. Ощущения классные, волнительно, потому что это первые отзывы, да, первые просмотры как бы. Вчера в Алмате, сегодня в Кыргызстане, в Бишкеке. Волнительно, очень классные эмоции. Вот гости пришли. Очень круто, круто. Прям восхищаюсь. Похож ли ваш образ на «Черный двор»? На самом-то деле есть какие-то почерки, похожие, схожести, да, но я скажу, что мой герой именно в этом фильме, он более агрессивен, более вспыльчив, и, знаете, мне кажется, это такой повзрослевший немножко Масяня, как будто бы, да, но вы обязательно, зрители, дорогие друзья, вы обязательно увидите большое изменение этого персонажа, в отличие от «Черного двора», именно в рамках фильма «Приговор», в конце будет очень хорошее изменение персонажа. Поэтому не буду раскрывать все карты, вы сами все увидите, и будет очень интересно. Вот это вот последнее изменение, оно очень сильно вас шокирует. В сценарном плане он как будто бы, да, похож, но мы пытались сделать каким-то его другим. Но по-любому есть ситуации, которые меняют персонажа, есть, ну, это семейные обстоятельства. Ну, по обстоятельствам, по-любому персонаж получается другим. Ну, как-то так. И я пытался сделать его чуть-чуть другим. Но по-любому это я играю. Но вы увидите, как бы, да, посмотрите и напишите, получилось ли у меня это сделать. Но, в принципе, мне понравился свой персонаж, я вчера посмотрел. Я рад сыграть именно этого персонажа, да. Образыңыз главный рольдон қатарына киреби же второстепенный? Второстепенный, третьестепенный, коошный. Четвертый, пятый, да? Ооба, бир арт жакта бир-эки көрдүм да. Байкашымча, сиз акыркы «Черный двордо дагы Диас менен иштешкенсиз. Бул тасмада да Диас менен иштештиңиз. Деги эле казакстанский режиссер менен иштешүү кандай экен? Мага булар менен иштешкен абдан жеңил болду. Эми биздин туугандарыбыз да абдан жакшы ушу биргелешкен пландары ишке ашты. Мен абдан кубанычтамын. Биз жактыкы менен да казак туугандар менен да тартылган кинолор абдан мындай жеңил өттү. Мага дагы абдан жакты. Мындан ары дагы буйруса дагы сунуштар болсо, биз дайыма мындай ачык келген катышып берүүгө даярбыз. Сценарийни окуганда сизге кандайдыр бир башкачараак сезимдерди калтырдыбы? Бир студия менен бул менин оюмча биринчи проект эмес. Тасма албетте баягы мурдагы сериалында дагы сунушталганда дагы бир ролдорду сунуштаган. Тилекке каршы андай болбой калдым. Мунусунда режиссерлордун, сценаристтердин макулдугу менен мен дагы берген ролуна ынанып, анан кийин мындайча айтканда мындай да, эгерде бирөөгө ишенсең, толук ишенишиң керек да актер үчүнчү. Мен ойлойм, өкүнүчтүү эч кандай эме жок артындачы. Эгерде тасма бүгүнкү күндө биздин көрүүчүлөргө аябай чоң таасир этип атса, мен кубанычтамын да. Мен ойлойм, ушу роль бар. Көпчүлүктүн бири, да. Какой для вас проект был труднее, «Черный двор» или этот же? 100% этот. Потому что здесь у меня роль побольше, то есть она и намного глубже, потому что это полный метр, и нужно было играть внутреннее от внешнего к внутреннему. То есть, ну, в плане того, что игра глазами, да, условно, потому что люди смотрели сериалы через телефоны и телевизоры, а здесь уже большой экран,
все будет видно, да? И много очень постановочных драк, там условно, это боевые постановочные сцены в мойке, там было очень скользко, а там нужно было работать, драться прям по-настоящему, чтобы зритель не увидел какой-то фальшь, да, условно, от нас. Вот, поэтому именно физически было очень сложно и морально. Все мы очень сильно болели, у меня был конъюнктивит, грипп был, потом я чуть руку не сломал, вот. Прошли. Да, все это прошли, и сейчас все нормально, слава богу. И такой вопрос. Вы снимались в Бишкеке в начале, в Черном дворе. Как вам Балыкчы? Город, да. Город Балыкчы очень прекрасный, очень магический город. Мы восхищены просто, потому что какой там ветер прохладный, очень, очень круто. И, берег Иссыкуля, ветер, Балыкчы, он еще такой, знаете, старый, но с таким вот сказочным вкусом, запах у него сказочный какой-то, очень крутой город. Уютный город. Уютный город, да, очень-очень. Мне понравился очень. Өзім кезім бойынша юристмін. Анан мында жакшы инелер бар, жакшы достор бар. Ошолор чакырган мени бир-эки жолу. Ошонун акырындап чакырып турушат да. Эми андан арда чакырып турса мен ачыкмын, дагы бир жолу айтам. Анан көбүнчө сиздикине опер кызматкерин бергенде өзүңүз мындай тажап кеткен сезимдер болбойбу? Жок, боло элек, бирок мындан кийин дагы бир башкы бир дарыгердин ролун береби, же айыл өкмөтү береби. Эми сунуштаганда аткарабыз колдон келишинче. Насколько градусов поменялась ваша жизнь после Черного двора? На 360 градусов. Как можно только поменяться, так и сильно поменялось. Наверное, это, знаете, я сравню это вот, когда в 2000-х годах, начало 2000-го выходил легендарный сериал «Бригада», и, наверное, вот герои такое же ощутили в целом в жизни. Сергей Безруков, вот эти. Да, весь актерский состав, вот, наверное, ощутили то же самое, что и мы. Ну, у нас, конечно же, немножко поменьше в этой степени, потому что, ну, в России 140 миллионов там жителей, да, условно, это уже какие-то другие масштабы. Но в рамках нашего населения мы, мне кажется, ощутили то же самое. То есть, что мне нравится в этом, это вот не там слава, да, условно, какие-то рекламные какие-то контракты, да, нет, это уже второстепенно, это просто как бонус, просто приятно. Самое главное для меня это уже открыть какие-то новые двери в кинематографе, то есть какие-то новые режиссеры хотели поработать, продюсеры, какие-то новые истории. То есть я не бегаю прям сильно по кастингам, как я это делал раньше. Ну, сейчас тоже, конечно, хожу на кастинги, но сейчас уже более-менее лояльно и легче относятся ко мне, потому что вот люди увидели это на экранах, поэтому в этом плане все намного легче. Ну, на 180%, да, на 180 градусов просто, да. Потому что новые возможности, я никак не понимаю это с призмы, что я как какую-то звезда. Нет, это новые возможности, это новые знакомства и приоритеты другие. Это классно. Ты должен учиться дальше, я должен учиться дальше развиваться и дальше быть кшепиль. У вас же есть такое слово, да? Да. Я должен быть, да, и дальше проще, да, проще. Анан эми Казакстан режиссеру менен иштешип көрдүңүз. Деги эле кыргыз режиссерунан кандайдыр бир айырмасын көрө алдыңызбы? Киноискусствосы бар жерде эле бирдей эле. Бир нерсе ишти жылытып сүйүндүрүп аткан нерсе жаштар өсүп келатат, кыйын болуп өсүп келатат. Ошолор менен бирге иштешип атканыма абдан кубанычтамын. Мен негизи эле баягы улууларды көрүп калган киши катары айткым келет. Болот Төлөнч Шамшиев айтканда, ушу жаштар бүгүнкү күндө кайра кыргыз жаңы кинонун жаратуучулары болот депчи. Ошол ишке ашып атат. Казактар менен да иштеген өзүңүздөр билесиздер, ал кишилерчи бүгүнкү күндө казак, кыргыз кимге болбосун, бул өзүңүздөр байкагандай бир адам үчүн. Улут Кудайдын астында экинчи маселе. Аны өзүбүз ойлоп таап алган нерсе да. Кудайдын астында баарыбыз эле адамбыз. Ошо адамгерчилик болсун. Адамгерчилик менен артында кечиримдүү, сабырдуу ушундай нерсеге чакырган тасмалар көп болуп атат. Бүгүнкү күндө экинчиси, албетте, биринчиси быйыл мен үчүн да бейиш болгон. Бейиш деп кеттиңиз, эми ошол идеясы сизге таандык экен. Мен өткөндө сурай албай калдым. Деги эле айтып кетсеңиз биздин көрүүчүлөргө. Ал идея сизге кайдан келди? Ата журтту алыстан тааны дейт го. Ата журттан биз
Колуктун экөөбүз, Сайра Өлесенбаева экөөбүз ушу кыргыз маданиятынын өкүлү болуп, алыскы бир өлкөлөргө бир жума эмес, 2 жума эмес, 1 айлап ошол жакта болгонбуз. Анан ошондо куса болосуң да. Куса бол көп нерселерди ойлонуп келсиң ошо кусалыктан. Анан ушу ыраазычылыгым айтсам деп жүргөм да. Бир оюмду айтсам деп жүргөм да. Мындай парзым энемдин астында, ошо колуктун астында, балдардын энесинин астында. Анан ошондон эле бирден экиден чогулуп атып, баягы аяттан аят сыяктуу мындай бир ойдон ой, то есть кечиресиздер, ойдон ой пайда болуп эле чыкты. Бүгүнкү күндө өзүңүздөр байкап атасыздар, өзүңүздөр көрүп атасыздар. Мен ойлойм, жигиттерге рахмат, Русланга рахмат, Эмилге рахмат. Ошону элдин астына алып чыгышты. Болбосо кыялым ойдон эле калмак беле. Ошол идея келип атканда, ушунчалык кыргыз киносун жаңы демге чыгарып, жаңы ушунчалык мындай айтканда шум болот деп ойлодуңуз беле? Жок. Менин Кудайдын астында болгон ыраазычылыгым 2 кишиге болгон. Эгерде ошол ыраазычылыгым балдарга жагып, аларга кандайдыр бир даватым катары жукса, мен ойлойм результаты, то есть жыйынтыгы мындай иш менен болот да. Андан ары куланууда да. Негизи эле адам баласы жылуу сөз айтса, ал жылуу сөз ошол менен бүтпөйт. Андан урланат. Ошол эле максат болгон. Заметили ли вы какое-то отличие от полного метра и сериала какой-нибудь? Да, это 100%, то есть условно, наверное, многие в комментариях писали, когда выходил «Черный двор», очень сильно персонажи в каких-то моментах перебарщивают и орут, да, условно, где очень много ора, там условно, истерики, да, писали, но я скажу, что это оправдано именно в рамках сериала «Черный двор», потому что персонажам всего по 14-15 лет, и подростки именно в таких случаях ведут себя так же. Здесь я скажу, что здесь как раз-таки вот это вот ора очень сильного, то есть много агрессии, да, оно присутствует, да, но оно немножко поменьше, но зрители это почувствуют через игру главных героев, потому что немножко подход работы изменилась, потому что немножко уже внутренне мы переживали очень сильно. И, кстати, ни одного мата в фильме. Вот. Многие писали много мата в «Черном дворе», мы все это прочитали и сделали без единого мата. Шикарно. Утверждающий, что Бекзат Рамазанов был убит подсудимым. Ты что, слова Щегла будешь близко к сердцу принимать? Ну что, самый умный, что ли? Сейчас себя спрошу. Видишь Жилка-Паразан, а? Да не обессудь ты. Братишка, я дома поговорю. Дома с бабушкой сообщаться будешь. Ты кого разводишь? Классный, да? А давай, я с ним пообщаюсь. Ну, как раз познакомлюсь. Угу. Папа и тебя, и меня убьет. Я 22 октября 2009 года примерно в 10 вечера в кафе «Свой двор». Чем ты отличаешься от этого Лана? Здравствуйте, вы же вышли из фильма, можете пару слов сказать? Вообще в фильме поняла то, что, и знала то, что самое главное это прощать, это иметь вот это вот чувство прощения и быть добрым человеком и все оставить на Всевышнего. Вот. Всем советую, обязательно посмотрите, приходите, там 18+, да, вроде, да? Ну, приходите с детьми, с родителями, с братьями, поэтому всем советую. Мен күткөндөн дагы аябай сонун чыгыптыр фильм. Укмуш бул фильмге барыңыздар албетте. Музыкасы аябай жакты, монтажы, Диас Бертис показал свое мастерство дегендечи. Блин, просто офигенный фильм. Поздравляю 1-1 студию, поздравляю Анару.
Анну, все молодцы. Нам поставили шоколадки Казахстан и Кыргызстан. Лучше вместо этого поставили бы нам упаковку салфеток. Фильм был очень трогательный. Моментами просто невозможно было от слез даже дышать. Поэтому, ребята, вы молодцы, супер, вы снимаете шикарные фильмы. Продолжайте в том же духе. Уверена, что вас ждет мировой успех. Эмоции. Я несколько раз плакал, потому что ребята смогли передать самую главную проблему в нашем обществе. Это проблема социальной несправедливости, проблема продажи судов, проблема насилия в правоохранительных органах, коррупция и в том числе рэкет. Надеюсь, что это останется все в прошлом. И после этого фильма новое поколение ребят, которые будут служить в органах, смогут это исправить и, наконец, сделать так, чтобы наше общество было справедливым, потому что только в справедливом обществе может быть рост и развитие. В несправедливом обществе никогда ни при обстоятельствах мы не можем ждать хорошего эффекта и результата. Очень эмоциональный. Фильм настолько трогательный, настолько честный. Сейчас у меня слов нет. Я не ожидала, что будет настолько круто. Вот прям превзошел все ожидания. Ребята молодцы. Успехов в дальнейшем. И процветания. Супер. Уважаемые зрители кинопортала Этномедиа, вот, обязательно приходите на фильм «Приговор 21 марта». Очень свежий, крутой, молодой фильм. Просто придите и посмотрите сами. Мына достор, берүү саяна келдик, кино тасманы көрүп чыктык. Чындыгында элдин баары өңгөрүп ыйлашты. Эгерде силерде ыйлагыңар келсе, демек 21 марттан баштап бүткүл Бишкек шаарындагы жана Казакстан кинотеатрларынан көрө аласыңар. Ошондуктан «Приговор» кино тасмасы эсиңизде болсун, барып бир сыйра ыйлап келгиле. Барыңыздарга чоң рахмат. Силер менен мен Бакыт Адамалиев, көрүшкөнчө.